Merhaba arkadaşlar, hepiniz Açık Lise TV'ye hoş geldiniz. Çağrı Hocam'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. İç kuvvetler demiştik, bitirdik. Evet. Çok da keyifliydi. Şimdi depremlere başlayacağız. Aynen öyle, depremlerle hatta bitireceğiz iç kuvvetler konusunu. Şimdi depremleri de biz seizma diyoruz bir diğer adıyla. Evet. Yer kabuğunda meydana gelen işte kısa süreli yer sarsıntılarıdır diyoruz. Aslında birçoğumuz da biliyor bunu. Deprem bilimi sismolojidir. Deprem dalgalarını kaydeden cihaza da biz ne adını veriyoruz? Sismograf adını veriyoruz. Şimdi depremleri işlerken şu şekil üzerinden ben yeniden anlatayım. Şimdi şurası ne olsun? Yer kabuğu olsun. Tamam, burası yer kabuğu. Mesela fay diyelim ki yerin altında şurada kırıldı. Tamam. Biz fayın kırıldığı yere iç merkez diyoruz. İç merkez, fayın kırıldığı yere. Buna da ne diyoruz? Hiposantr da denilebiliyor. Depremin yeryüzünde dimdik bir çizgi çekerseniz en çok hissedildiği yer yeryüzünde. O da nedir diyoruz? Dış merkez ya da episantr adını ne yapıyoruz, buna veriyoruz. Daha sonra tabii deprem dalgaları burada ne yapar? Yayılır. Değil mi? Biz en çok deprem üssü diyoruz ya da merkez üssü diyoruz. İşte orası neresidir? Burasıdır. Ondan sonra burada biraz daha hissedersiniz. Sonra giderek azalmaya başlar tabii ki dalgalar halinde. Ve ikisi arasındaki, yani merkez üssü ile iç merkez arasındaki aralığa da biz ne adını veriyoruz? Odak derinliği adını veriyoruz. Odak derinliği. Evet. İç merkez, dış merkez arasındaki fark da nedir diyoruz? Odak derinliğidir diyoruz. Yani evet, iç merkezden yeryüzüne çıkan 90 derecelik bir dik açı bizim merkez üssümüz, dış merkezimiz oluyor. Zaten ne kadar yakınsak iç merkeze, depremin şiddeti de o oranda ne olacaktır? Artacaktır diyoruz. Tabii ki. Evet, depremin en çok hissedildiği yer dış merkezdir dedik zaten. Buradan uzaklaştığınız zaman da depremin şiddeti ne olacaktır? Azalacaktır diyoruz. Peki biz deprem sırasında oluşan dalgalar var mesela. İşte P dalgası. Bu nedir? Yatay yönlü, ileri geri hareket edecektir diyoruz. Yatay yönlü ya da ileri geri şeklinde hareket edecek. S dalgası var. Bu da dikey yönlü yine hareket ediyor. Genellikle yukarı aşağı şeklinde hareket eden dalgalardır. R dalgası var. Hem yatay hem dikey yönlüdür. Esas yıkamada genellikle bu dalgalar sebep olacaktır diyoruz. Birinci dalga var. Kayaç tanelerini tümüyle harekete geçirir. Yani kayaç tanesi derken ya sonuçta o fay hattının ilerlediği yerde bulunan işte taş parçaları, kaya kütleleri, bunlardan bahsediyoruz. Bunları mesela tamamıyla harekete geçiren dalgalar vardır diyoruz. Bir de mesela daha yavaş ilerleyenler de mesela çok fazla sıkıntı yaratmayacaktır. Şöyle de söyleyebiliriz. Mesela çok kayalık zeminlerde depremin yıkımı biraz daha azken, çünkü serttir. Evet. Ama daha böyle dolgu sahalarında, özellikle kıyılarda değil mi? Hani Avcılar sahili falan hatırlarsak 99 depreminde orada daha büyük sıkıntı yaşamıştık. Çünkü dolgu sahası yumuşak zemin, harekete daha müsait olduğu için daha fazla ne olmuştu? Can ve mal kaybı olmuştu. Evet. Evet, ve biz depremleri 3'e ayırıyoruz. Bir volkanik depremler var. Bir tektonik depremler var, bir de çökme depremler var. Yani 3 şekilde. Şimdi volkanik deprem bizde yok. Evet, bizde artık yok, öyle söyleyelim. Çünkü sanırım en son 1444'lü yıllarda bir Nemrut'taydı sanırım, ya da Tenrük, şu an tam hatırlamıyorum. O patlıyor. Yani 1400'lü yıllar. Ondan sonra bir volkanik faaliyet meydana gelmemiştir diyoruz arkadaşlar. Volkanik hareketler sırasında meydana gelen sarsıntılar ise eğer bu, o zaman hani etki alanı nedir diyoruz bunun? Dardır. Zaten burada asıl sıkıntı volkanın kendisidir. Bunlar hasara neden olmaz diyoruz. Asıl hasar yaratan burada volkanizmanın kendisidir. Yani depremlik bir durum yok ama o esnada volkan işte dışarıya çıkarken ya da patladığı esnada çıkan sarsıntıdır. Bunu en çok biz Endonezya, Japonya, Filipinler gibi ülkelerde görüyoruz ama nerede görmüyoruz? Dediğimiz gibi Türkiye'de görmüyoruz tabii ki. Çökme depremler diyoruz. Bu da karstik alanlarda yer alan mağaraların, yani bir mağara düşünün. Onun tavan kısmı çöküyor.
Tavan kısmının çökmesiyle meydana gelir. Bunun da etki alanı son derece nedir diyoruz? Dardır. Mesela Konya'da falan da meydana geliyor. Ya da işte karstik bölgelerde dediğimiz işte Akdeniz bölgesinde de bunu görebiliyoruz tabii ki. İşte Bosna Hersek, Yunanistan, Akdeniz gibi yani karstik sahaların olduğu yerlerdir diyoruz bunlar içinde. Tektonik depremler bizim asıl bahsettiğimiz, can ve mal kaybına sebep olan bunlardır zaten. Yer kabuğunda kırılmalar sonucu meydana geliyor. Etki alanları son derece geniştir diyoruz. Genç oluşumlu arazilerde meydana gelir bunlar. Dünyada meydana gelen depremlerin de çok büyük bir kısmı nedir diyeceğiz arkadaşlar? Tektoniktir diyeceğiz. Evet. Ve dünyada 3 büyük deprem kuşağı var. Bunlardan birincisi Büyük Okyanus çevresi, diğeri Alp Himalaya ve en sonuncusu da Atlas Okyanus sırtıdır diyoruz. O haritamızdan mesela bunu bir bakabiliriz hocam. Tabii ki. Hemen Evet. hocam. Şimdi bu bizim dünya deprem haritamız arkadaşlar. Bazen sorularda da bunu size veriyor. Gördüğünüz gibi bakın bu kırmızı ile gösterilen yerler dünyada deprem riskinin fazla olduğu yerlerdir diyoruz. O zaman mesela Türkiye'ye bakıyoruz tamamen Deprem riski. Aynen öyle. Bu tektonik yani tektonizmaya göre yapılmıştır zaten. Bakıyoruz Büyük Okyanus çevresi dedik değil mi? Bakın gördüğünüz gibi şurayı da almış. Büyük Okyanus çevresini alıyor. Aynı zamanda Alp Himalaya kıvrım kuşağı dedik. Zaten Alpler Avrupa'dan başlıyor. Buradan Avrupa'dan başlayacak. Nereye kadar devam edecek? Asya'ya kadar devam edecektir diyoruz. Bir kolu da bakın nerede bunun? Doğu Afrika'dan gelen, bakın Doğu Afrika'dan geliyor. Buradan Türkiye'nin içerisine giren bir fay hattımız var bizim. Bu da son derece önemlidir diyoruz. Yani aslında biz şöyle kabataslak bir H harfi mi çiziyoruz? Bakın şöyle çizmemiz gerekirse şöyle kabataslak bir ne yapıyoruz? Bakın dünya üzerinde bir H harfi çiziyoruz. Tabii onun dışında kalanlar bakın işte Sibirya mesela, Avrupa'nın kuzeyi, Kanada'nın kuzeyi, Afrika'nın batısı. Bu tip yerler sert yani masif kütlelerdir. Artık çok eski dönemlerde oluştukları için deprem riski çok nedir diyoruz? Azdır diyoruz ya da yoktur diyoruz. Ama onun haricinde bu çizdiğimiz kabataslak H harfinin olduğu yerlerde deprem olayını görmek mümkündür arkadaşlar. Evet. O zaman şunu alayım. Evet, dediğimiz gibi Büyük Okyanus, Alp Himalaya ve Atlas Okyanusu sırtı deprem kuşağı dedik ve evet bitirdik. Depremleri de burada toparladık arkadaşlar. Bir yere ayrılmayın. Biz Çağrı Hocam'la tam gaz devam ediyoruz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.